Good morning. Good morning. Good morning. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. 여보세요. Taasan daw tabi na dahil kumadangog. Yes, sige pa. Sige pa. Okay. Thank you, Tabi Jigs. Good morning. Hello, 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 hello. Hello, how do you do? Ronald Baldo, mga tugangan sa tuyang partner sa Luwas Mega Force Patrol para po sa mga bareta sa tuya tabi na kapalibutan, maray na aga po Pilipinas. Mga Bicolano, sa man na partikan mundo. Hi, hi, hi. Hello, hello, hello. Hello, how do you do? Kumusta po sa tuyang mga birthday celebrants ngunyan? Aldaw na Friday. Uy, Friday na pala na din. Petsa 11. Aldaw na Friday, Petsa 11. Mga tugang kan bulan na August. Kami po nag-aasa na kamagawas fine. Asin, libre po sa anuman na problem. Libre do sa anuman na concern. Maugma na naglilisen sa DCGB sa Morning Hirit program. Yes, iba naman ngayon, di ba? Dapat ibang style naman kita magtaram. Dapat ibang style na naman. Kumusta po sa tuyang mga kababayan? So may mga travel, ingat po kamo kabos ha. Gari magiging mauran-uran, tamay low pressure baga. Gari magiging mauran-uran, tamay na iling mga tugang na low pressure diyan sa may partikan. Sa may partikan Mindanao. Sa may di basta na malawag sa tuyang par na pwede databi magkaw sa mga tugang ki problema. Pero garo dai man iyan malawag sa jurisdiction mga tugang kan Pilipinas ha. Tad tapapasadahan tatabi iyan ng mga problemang iyan na kamugtakan kang panahon ta ilingon nindo ang kalangitan ngunyan medyo kon baga medyo madrudalom medyo madrudalom ngunyan dara iyan mga tugang kang pigaapod na dara kang pigaapod na gari supartikan yun na yan supartikan pigaapod na ano nga yan basta yun na yan na nagiinit naguuran biglang minauran biglang minainit di ba? Alright mga tukang aramontan, mga buwan namanong report, hali po dyan sa Luwas, para inaaga po Pilipinas. Good morning Legazpi City, good morning Probinsya Canalbay. Yes, sir. Jimmy, nasalitan sa tuyang chief reporter, nasa linya. Good morning Jim, please come in. Yes, salamat BP, maray na aga sa mga parantabay. Thank you Lord. Tranquilon, sa kuyang area of responsibility. Ay, very good man. Katibagan sa mga police records dito sa kuyang area of responsibility. Good. Nakakatuwa. Talagang iba na ang sitwasyon kan sa tuyang panahon. Dahil lang sa ngunyan, bahaon sa sentro kan Piodoran, bibi. Nagpon na maalas 2, sundo na ngunyan na maalas 4, matinding uran ang ipinuho sa sentro kan Piodoran. Kaya daw may batingas, di nga sa Legazpi, medyo madrudalo, may dampog. Biyo nag-alerto sinda MDL Remo Chief Noel Ordoña, Mayor Alan Arandia, ta igwanin encampment to aktibidad sa mga SK sa Barangay Marigondon. Ngunyan, naglibot ang lunadan ni Sir Noel magpuon sa sentro pasiring sa merkado talagang binaraha na mo pag-igwanin na bagyo pangyayari unyan makonsuelo sa inutan kan sentro kan Piodoran sa Barangay Karatagan going Barangay Palapas kung sa'y naguli o residensya ni Mayor nasa Palapas Pig-informaran ni Sir Noel Ordoña si Mayor Alan Arandia na matindi nga yayor ang pigisapar na bahadig di sa Piodoran. Anong baha nga yaman? Pasiring daw nga ako dyan. Ganyan niya ang duman sa duwa sa sentro kan Piodoran. Duman sa Palapas, mamarahon ang tinampo. First time ining na-experience na Sir Noel,
na compounded ang volume kanuran sa sarong lugar sana Aha. sa mga pagtaraning na barangay mamara. Ay nata. Pangyari rin, naguran sa nasa Piyuduran, sa palibot da sa sentro lang. Sa sentro, duman sa inutan na barangay, Mamara. mamaraho ng tinampo. Makangalas man. Pero Mhm. nagbabaha sa sentro. Yes, oho. Ngunyan, na siguro, analisar na sa Sir Noel, parte na siguro ini kan transformasyon ang sa tuyang kinabahan. Pangyari sa First mao. time ini na-experience yan in na matindihan ulan sa sarong lugar, pero sa luwas kan sentro, Oo. daing ulan. Yan. Induran sa sentro, ano? Sa sentro Baka may gustong hugasan dyan. baka may kuha na dagnason. Pero, Nabiho sa nagayduman so dapog. oh, no ba nakatangod? No ba nang nakatangod? Diya ba, ano kuhan ka, ikaw sukataning mo nga rin, mamarahon sa imo, bahaon. Dumog sa imo pangyari sa mga baka, ano? Itong sa pagpapapalap mo, Bibi, Yeah, karon ko si Mayor Alan Arandia, nasa wapon, kasarabay dahil niya sa mga doctors kan RHO, kan nag-operation tuli. Oo, oo. Wala man ba nga yung istorya? Talaga. Wala man nga, pero mo, istorya ang dagiraray niya, taba kay guanin. Nasa, baka sa ospital. Pero, kunigwa nga ya, may istorya sa ko, na nagiribahan nga kami kasuwapon. Iyo. Na igwang operation tuli sa Piedora. No man nga istorya, wala mang sumatag RHO. Nakabasa sa paglakaw ni Mayor? Ha? Ade. Ano yun ang tuli siya yun? Latos unta ka na. Okay. Sige. Okay, yan dito yung mga dagdag na informasyon. Jimmy na salita ni si GP nyo. Sarawayon ka ngayon na. Magparapasabay ngayon, boy. Thank you, Jimmy. Chief Reporter, Jimmy Nazalita. Mga tugang hali po dyan sa luwas. Madali lang ta. Good morning, Paring Ray. Alagad ang matanos, mabubuhay sa good paman. An sa indang premyo, iyo ang kaguran na. At tamanon sinda kan kaurolang kawi, tataunan niya sindanin kahirasan sa kahadian, asin magayon na kurunang alahas. Iingatan niya sinda kan sa iyang mapangyaring kamot. Hali sa kadudungan ni Solomon 5:15-16. Magwang aldaw nin Biyernes. Boss, good morning. God bless. Salamat padi. As I said, I love you padi. Yeah. Good morning, Paring Ray. Kinikilig naman ako padi sa'yo. Alright. So, may mga travel, ingat. Tabi kita ka, boss. Hey, baby, won't you take a chance? Say that you'll let me have that chance. Listen. May mga travel. Maray na aga. Tabi sa indo ka, boss. Sige daw aramon tamo na mga tugang ang ano yan, ha? Alamon tamo na mga tugang ang ano yun, ang kamugtakan kang panahon, apodan tamo na ang pag-asa. Madali lang, ha? Apodan tamo na ang pag-asa. Yun. Okay. DOST, ha? Tawagan natin ang pag-asa, DOST. Sa kamugtakan kang panahon. Yan, sandali lang, alas 5:20 na. Oras po sa Pilipinas, pero maski po El Nino, talagang inaasahan po ang pag-uran-uran. Dahil man po na, kaya lang, subagsak ang uran, bako na sufisyente. Itong subako, bagday po mga tugang kaya na abuton, so piga-apod baga na threshold, may kinaraman sa tama na bagsak ang uran, ha? Okay, nag-ring tabi ang pag-asa, no? Kaya grabe aling out baga di. Pero kung yan talaga medyo maduro dalom. Ay wala. Madali lang tabi ta medyo baka kuan pa, ha? Another one, ha? Another try natin uli, ha? Another try,
Another try natin. Try natin. Alas 5:21 na, mga tugang sa Pilipinas. Ngunyan palan, uso na ang Brigada Eskwela, di? Uso ang Brigada Eskwela. May mga nagpa-schedule sa kuyang interview sa kwan. Sa Brigada Eskwela. Nadali lang ta. Ilingon tayo. Kwan talaga. Gari, kwan, madali lang ta. Ring lang. Todo lang. Siguro kung yan dahil man kaya nag-arap po dyan ng mga radio stations, di ba? Sa Pag-asa. Ayun. Wala. Mamaya na lang tayo. Tabi ano yan? Is it the Twister? Later na lang. O sige po, so may mga kwantabi dyan so mga birthday girl, birthday boy. I-text na tabi, uy, happy fiesta da sa mga taga-barangay Anislag, Daragalbay. In honor of their patron saint, Our Lady of Salvation, regards to the following: Lydia, Fe, Maricel, Dan and wife, Tricia Llaneta, Rowena Indong Relior Casa from MMC. Good morning, tabi manay Merly Caceres, maray na aga tabi Zaymo. Good morning, Mr. Maceda. Pwede po patabang pahapot sa dole kung no rin ma-payout kantupan sa first district. May pa po sinda nag-work pero until now, day pa po nagpi-payout. Sa ako Bicol, hali sa pondo po kantupad sa dole. Salamat sa pagbasa. Igwa ki aksyon para sa child labor parents and PWDs po ini. More power. O sige po ha. Iha po tatabi ni. Ipapalap ko tabi ha. Okay? Good morning tabi sa Purok 4 kan Gabawan. Hali kay Yen Permejo. Maray na agad tabi Yen. Maray na agad tabi Yen. Good morning. Happy birthday po kay Manay Heidi Bautista na candidates kan MAMSI 2023 sa San Roque. Igwa pa lang ka mo dyan ki MAMSI adi. San Roque, Legazpi. Sexy, magayon pa. Salamat po. Yes, Manay Heidi Bautista. Yan, kandidato daw sa Miss Mamsi. Ayos ka mo Good morning tabi kay Amigong Jonas Rosal. Good morning sa mga taga San Roque. All right, ano ining text? May nai-report na po kami sa Aleco about sa illegal connection na arami. Pero ang beses na kaming nag-text, sabi ko, call this number kung interested nin sinda. Maaraman kung kaysay naharong, wara lamang simbag, isip milugod, baka may nabayad. Okay. More than 10 years na yan, illegal connection kan sarong-harong. Nagputap na, pangyayari. O sige po, i-screenshot ko ini. I-forward ko tabi dyan sa Member Services Department, mga tugang kan Aleco. Yan Nagmamati na kami sa'yo, BPHEN, ikaang gamot kan tao, malungkot, maugmahon ka magprograma. Ika ngayang gamot kan taong malungkot, kasi maugmahon ka magprograma. Yes, okay. O sige po, salamaton Ang sa tuya tabi, mga tugang na bagong numero, ang sa tuya tabing numero na pwede do tabing i-text para sa reaksyon kan sa indong mga program, sa indong mga greetings sa sinibapa, mga tugang information 0928 7775548. Siring man tabi sa Globe 0966 023 0034. Ako na-check kung tama na, kung memorize ko na sa bagutang numero. 0966 023 0034. Tama ba? Sala. 2 o 3 pala. Again. 0966 203 0034. Yan, (0966-203-0034). Yan, tabian. Globe number niya to. Ulitin ko lang 0966-203-0034. Yan, Gusto tabi na
Mag-text tabi sa Globe natin 0966-203-0034, as in po sa Smart 0928-777-5548. Para po duman sa Indotabi ng mga reactions in the morning, dili po mga tugang sa DCGB. Okay? O sige daw ta, balunta ng apudan daw ang pag-asa. Baka lamang makauron ta lamang. Hello? Good morning. Good morning po. Makusugon ang feedback. Wala, milo sige tabi pag nag-upload po, pakipaluay-luway mo kidit ang radyo. Tangani po na ano yan. Ngani po na so feedback day masyadong ano yan, nakakalaog sa ere. Okay? Good morning daw tabi kay Mark. Maray na aga po sa ano yun, ay dakulo na pala ining reactions na ini. Lydia Bisonia, good morning. Yet Siliado. Yan. Siciliado. Siliado. Yan. Liberty Sinkua, maray na aga tabi. Inupakan Leyte. Yes, Elisa Fajardo, morning Heritage Tabi, good morning. Jean Victoria Tindugan, good morning. Marilyn Bueno, nasa Bagong Bayan, Daraga Albay. Puring Almelia, good morning Chapuring. At saka kay Lori Locerc Aria. Babati po sa tita ko na si Cherry Crisol, agang-agang makusugon ang radyo, kadadangog sa imo. Salamat po. From Ira, yan. Bernan Balansing, sa gabos na mga taga-barangay, Kag Manabauas, Leo Palino, Cindy Caro, Emilina Ludana, Bagong Bayan, Daraga. Bunto Ana, good morning, tabi sa imo. Alright, bueno. Sandali balon tagiraray na apudan mga tugang ang pag-asa may lang Apodon tagiraray ang pag-asa baka kung okay na pwede na kita makahagad ki forecast ngo yan. Baka lamang matimingan tanan na solve na. Tabi pag-asa DOST. Tsaka mugtakan kang panahon. Kunda palaguntan na muna si Ans Galero sa iya tabing report. Hali po dyan mga tugang sa luwas. Kwan talaga kadakol gayud ka nag-upload, di ba? Kadakol gayud ka nag-upload yan sa yan. Sa pag-asa DOST. Wala talaga. Anyway, aramon tanan mo na mga tugang kuan. Kamugtakan kan mga bareta. Hali po dyan sa luwas kay ba po si Ans Galero. Good morning, Ans. Come in. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong impormasyon, dahil pangani nagbubukasan kalasihan, may iba nang naglalaog sa mga eskulahan dito sa Albay District. Yan na pag-araman kan DCGB News sa blatter report kan PCP tukod sa sa mga eskwela dito sa Albay District, partikular na ang Bagambayan Central School, nalaugan o kaya posibleng naabasan ni hindi pa namibida ng mga persona. Ini dahilan saan sa wrong teacher sa nasambida ng lugar na si Ma'am Maribel Lita, 61 anyos kan resident ini kan barangay dito sa East Legazpi City. Ipinag-report sa estasyon kan kapulisan na nagkapir ang mga kagamitan na yaon sa record section kan nasambida ng eskwelahan nawara na silang bigla. Tungkol sa report sa raw submersible water pump na may kantidad na 2,000 pesos, portable speaker na kantidad 5,000 pesos, as in wireless microphone na may kantidad man na poko mas o menos 2,000 pesos ang nawawara sa nasambitan ng opisina. Sigun sa reporting o kaya ining sa biktima, sinabi ka ini na dainin da maaraman kung sisi ang posibleng naglaog sa eskwelahan na iyan, as in bigla na sa nagkawaraan sa indang mga kagamitan. Sa ibong nalado ang Legazpi PNP, padagos ko niya ng investigasyon na pinagigibo para maaraman kung sisay ang nasa likod kan pagkawara kan mga makantidad na gamit na ini sa Bagumbayan Central School. VPN informasyon na aliman sa PCP2 with Boy, Ans Galero, DCGB.
you, Tabi Ange Galero. Mientras tanto, aramo ta ng mga headlines. Ngunya na pagkaanga kay Papo News Director Mar de la Cruz. Newspaper front page. 5:31. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. 5:31, mga tugang sa Pilipinas. Kasabay po si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Ako magbukas. Kan bulang kristal. Pero, nanginginot Pero igwa, magraral. nanginginot sa mga headlines. Itong daing budget daw para sa 2024, national budget para sa increase ka mga government employees. Di man pa binugtakan pa di. Dayda. Pero, Dahil nga Chris, talagang binugtakan. may paimutik nga. Ikaw nga may nakatagama. Ay gwa, nata dahil binugtak. Ay, hindi kung anong paliwanag ninda. Basta, ang sabi, nagreklamo sa mga paratok doon, garo nga lalilingawa na kami. Iyo man talaga. Kundi, paano mo yan? Na din nakabugtak. Di rin okay. mate. Propestong 786 trillion pesos na national budget, target na tapusan sa loob ng 5 semana. Mantang 1.939 trillion pesos pambayad sa principal as in interest kan utang ng Pilipinas sa 2024. Marcos administration siniguro na paparikaso ng government spending kasunod ka nagagayon ng momentum sa economic expansion. And na-record man sa second quarter kan 2023 na puminakol sa 4.3% ang ekonomiya ka nasyon. Philippine Coast Guard nangapudan sa publiko na magkasararo sa tao kan Ayungin Shoal incident. Iyo. DBM papasumitiro ng catch-up plan ang mga hensyang bagulbul gumastos. Mantang 22 na reclamation project suspendido sa Gabos. DNR Secretary Luis Zaga bako takot sa maliligis sa nasabing lakdang. Yan ang simbag niya doon sa pahayag ni Senador Villar. Na? Takot ka ngaya. Huwag ka nang takot basta nasa tama ka. Testingin. Okay, Senador Jesus Escudero tinawanin doon na daing pruweba na mas okay ang ROTC kaysa NSTP. Iagadan si Senador Bato na sponsor kan pagbalikan ng ROTC. Ngaya magluwas ka di scientific study na palpakan ng NSTP. As in, mas magayon ang ROTC. Ay may urag man chichisa di. Iyo man ang ganda no. Dahil ngayon pwedeng basta sa na-istorya ang gaganchit, magtubod ka na. Nadagitan kang gurang. Okay. May point man, may point. Sabi nga ni, may point. Siyempre, mabago kagi batas. Iyo baga dapat. Gani may research ka lamang, may scientific explanation ka lamang. May data ka. Ang batas na nag-clear ka ng STP, di dapat supportaran mo kung nga Iyo, tama mananggad. Okay, Philippine Coconut Authority, target na makapagtanom na ninsagkod sang 200 milyon na po ninyo. Mantang DepEd, iluluwasan 5,000 pesos na cash allowance kan mga paratok doon sa Agosto 29. Magura no? 5,000. Ay wow, the best. Duman sa mga kwalipikado na. Okay, DOST, dahil na-consulta sa Manila by reclamation. Sabi ni Secretary Solidum. Okay, yung dito mga headlines kanya na pagkaga. Detalye, 6 o'clock, 7 o'clock, may juniors ka sa CGB. Yes. Ato diyang Kapiways Enterprises, hanapon sana. Mr. and Mrs. Raul Mereza Calio dyan sa Orosite, Legazpi City. Basta radyo, EPYC nyo yan. 24/7, konektado ko mo, maski na igload. From News Base, with Jenny Mardila, dahil iba. Good morning. Thank you, Paring Mar. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Balikan tang pag-asa. Balikan natin ang pag-asa DOST sa kamugtakan kampanahon. Ringing lang talaga ang pag-asa. Ayo lang talaga mga nagaring. Nagkikring lang. Nagkikring lang talaga. Lang. Kung nagkikring lang. Wala. Walang sumasagot. O, totoo na lang ha. Iyon, wala talaga. O, totoo na lang.
Mga tugang, report muna kita. Hali po dyan sa luwas. Kay ba po ang Mega Force Patrol Alarmario nasa linya. Good morning, Padingal. Kamin. Good morning pa din. Naiidaw na kan mga taga-barangay ang aktibong koordinasyon entre kan PNP asin ang mga barangay tanod na mabantayan ang palibot lalo sa mga alanganin na oras kontra sa mga maabas. Digdi sa Legazpi City, kayto naiidaw ang mga paseminar kan PNP sa mga barangay tanod asin barangay officials lalo na ang chairman ng committee on peace order, mga kapitan, para i-alerto pagiromdomon permean mga yaon sa barangay na maging maingat sa mga maabas. Ang ngunyan nawara na ini sa presente na nunotaran sa mga record kan pulis nagulpi ang mga kaso nin harabasan magsasentro, magsabulod, kaya dainin aksyon na nareparo ang mga residente sa siring na mga insidente. Kaya naiidaw kayto kan mga panahon ang PNP asin ang mga barangay tanod nagiging aktibo. Alagad ngunyan, dahil na ini masyado narireparo yan sa kadaklan ng mga barangay, kaya pigutubudan na nagpapakabuelo ang mga kaso nin harabasan. Yan pa ang informasyon digdi sa lawas, Alarmario, DCGB. Alright, sige. Yan po ang mga buro-bareta, mga tugang in the morning. Digdi po sa DCGD. O sandali ta balikan ta kunday magsimbag ngunyan sa oras na hindi. Diyan na lang, taon-taon na lang. Sa 6:30 na lang, pagkatapos mga tugang kan sa tuya at tabing bareta sa alas 6, GB News Express. O nagring ang pag-asa. Okay. Sige daw, sige daw. Oho. Okay, text na po ang mga birthday greetings natin. Papasadahan ta na ngunyan. Mga tugang ang mga birthday greetings sa tuyang programa sa GB. Wala talaga. O anyway, digin na tabi kita sa mga greetings ninyo. Okay. O, later na lang yan. Later na lang. Wala. Alright. Sige po. Happy birthday po sa mga may birthday. Happy 55th birthday kay Miss Susan Budoso. Happy 30th birthday po kay Miss Anjonette Lim. More birthdays to come. Yan. Happy birthday po sa Indo. Happy birthday. Sabi po ni Ma'am Grace Bonaobra. Good morning, Tabi. Sabi ni Noids Words. Always me go. God bless. Yes, maray na aga, Tabi. Good morning, Tabi, dyan sa ikasuhapon nga ni so mga paradangog tanamit ko dyan sa may pigkale. Maray na aga po. We're growing older now. Alright. We're growing older now. Alright, ito sandali lang. Okay ba? Yun. Okay. Alright. O, sige. Jonathan, You'll have many more days like this. May mga birthday ngunyan, Tabi. Happy. Wala na. Wala. Hinata kadali. Nagkataon na wala tulos. The same. And now that your birthday has come, it's all the best you've got. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Alright. Sige.
Oh, wala na talaga, ubos na. Ayun di pala sa ibo pangyari. Pakigreet po kami digdi sa Boragwis, permi na ka-DCGB every morning. Familia Marquez, kay Felipe Marquez and family at kay Ando Marquez. Maray na aga po. Good morning po everyone from Margie Belica. Ayan, ha. Good morning paghapon tabi sa LCW dino Reninda Tultulon ang serbisyo kan tubig sa Ibalong Village. Haloy ng problema ini, mahirak man sinda sa mo. Yan, ha. Good morning daw. Happy Feast Day St. Clair Tiwi and Tabon-Tabon Daraga Albay. Ay kon palan, birthday palan, piyesta palan ano diyan sa Tabon-Tabon, tabi sa piyesta ni St. Clair. Birthday man sinasabi ko. Piyesta tabi pala na. Mga taga Tiwi, maray na aga po sa Indo. Bodas kay St. Clair tabi, tabi diyan sa mga taga Tabon-Tabon. Maray na aga. Happy, happy birthday. Happy All right. Oh, bueno. birthday. Happy birthday to you. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday. Happy birthday to you. We got a gift for you. We got a gift for you. We got a gift for you. Happy birthday to you. Yes, yo. All right. Wala na. Wala naman talaga. Dito sa may birthday, gusto sabihin ka, dito sa may birthday ngon yan, ang madali lang talingon ko, ha. Baka igwadig di sa tuya tabi na. You're growing older now. Happy birthday to you. Happy day. Oh, dakulong palanso. Your birthday. Ito. Good morning kay Kuya Alan Imperial. Maray na aga tabi, amigo. Seni Cambusa Brigado from Ilawod, Kamalig, Albay. And happy listening po sa Robrigado family ba to? Robrigado and Mosa family. Sabi iyan ni sabi ni Seneca Robrigado. Yan. Sabi ni Jason Berido. Good morning tabi at kay Aleco na sige puro palsok ng kuryente. Betty Aperin, Marites Nasayaw from Gapo, Kamalig, Albay. Jocelyn Broquesa, happy birthday po kay Paul Anthony Osiliada. In happy fiesta po. Barangay 11 Mauyod. Oy, fiesta pa lang sa Mauyod man ano. Kadakol kan may fiesta, ha? Kadakol pa lang kan may fiesta di mga taga Mauyod. Good morning tabi sa Indo. Happy fiesta, ha. Purisima Pradas, Marinaga tabi pagbati hasali sa ligaw sa Barangay Tastas. Salamat po ng marami. Galang, good morning. Cindy Caro, thank you po sa pagbati, Sir Henry Hali digdi sa Santa Rosa, Laguna. Yan, ha. Maray na aga tabi dyan sa Indo mga taga Santa Rosa, Laguna. Yes, yo. Okay na? Okay na ba? Wala na tayong nawalat. Wara na kitang nawalat. Wara nang nawalat. Nawarat. Padi, good morning. Matabang daw kami digdi sa kontraktor na nagibok kang tulay digdi sa Lidong. Hararom na ang lubak kanditor ay madali. Alam ko man lang tao ni. Hararom ang lubak kang ditor. Nagagaya ko dyan kan. Sige, sabali ako na. Talion ta daw kung ano yan, ha. Kung ano yun na. Hello, pare. Migo? Yes, good morning. Good morning, tabi. Yes. Ano yun yung pigtara mo na tulay? Ano na ditor? So tingin mo ba dyan sa Lidong? Grabe na ang lubak. Saan na ito parte? Sa Lidong? Sa may Lidong, kung Santo Domingo. Ano pala? Telegraph Bridge. Telegrapo? So telegrapo pala? Kunyan, inapod ko na kay... Lubak po dyan. Inapod ko na kay Kuya Alan. Ano sabi ni Kuya Alan? Sabi, sinabi na sa kontratista. Yeah, okay. Pero para day pa na karos, day pa na dambingan. Hanggang ko niyang pag-agi ko. Garubulan pa. Garubulan. Paring o rin.
Po. O Canada, napaabot na ni Pading Markay, Kuya Alan. Iyan ang concern. Ito traman sa kontraktor. Oo. Nakakamus mo sa auto mo? Hindi pa ako makamusmos. O, napaabot na. Yo. Okay. Salamat, Abe. Sige, Migo. Alright, thank you. Kaya Alright. nagkano kaya sa mga kay Riba ko sa UB? Yun. Human ng God. Apektado. Okay, salamat. Sige, thank you. Anyway, naghihiling man si Kuya Alan. Nagdadanggog man si Kuya Alan na Imperial. Kuya Alan, tabi, naipaabot na ni Pading Malyang kay Kuya Alan. Tapos, yan, si Kuya Alan ngunyan, nag-antabay man sa tuyang programa. Diba? Mas muya ko po ini, no sugar added. Uy, so 5-in-1 pa rin ang gusto ni Ma'am Grace kan Jim's Coffee. Tara na nga mag Jim's Coffee na. Yan. Mas maray palan ini, mga tugang na 5-in-1, no sugar added. Yes, Ma'am Grace. Salamaton po. Tabi, di ba? Di ba tabi? Yon. Bueno. Tabi, ano na nga nito? May nagme-message sa tuya. Ayun na? Okay na? Klaro na? Klaro na yan. Okay. Ay, saan? Kuya Alan? Alam ko na ta. Si Kuya Ando. Nag-aon si Kuya Alan. Si Kuya Alan nagsabi, basa. Nag-advise na kami kahapon, pala pa kumamaya. Yes. Ayun na. Bintay talaga Kuya Alan nag-antabay sa mga programa. No, sabi ni Kuya Alan na Imperial, siya pong admin. Boda tabi na tagapagtramudyang kan First Engineering Office. Nag-advise na kami kahapon, i-follow up ko po mamaya. Yan, sabi ni Kuya Alan. Iya po. Yan, Marites Nasayaw, pabati po, happy birthday kay Mading LV Giriba at Lilian Rosedo. Thank you po. Yan. Okay. Dan. Pabati po, happy birthday kay Mading LV Giriba and Lilian Nocedo. Yan. Okay na? Bueno, may report. Hali po dyan sa luwas. Mga tugang, si Joshua Bino, aramon tadaw ang bitbit na bareta sa pagkaaga. Joshua, good morning Joshua. Come in, kumusta dyan? Good morning, Good morning sa mga paraantabay. Yes. Na bareta, madali marisolveran ang anuman na bagay sa mga buro barangay. Kung may pagkakasararo ang mga kapitan asin kapulisan. May talaga. Totoo yan. Correct. Iyan BP saro sa prioridad kandaraga PNP sa ararom kan liderato ni Police Lieutenant Colonel Edmundo Cirillo Jr. Kasuhapon Agosto 10 kan formal na magtiripon ang mga punong barangay sa Daraga. Kaiba si Cirillo sa laog kan Sangguniang Bayan Session Hall. Ini tangani makapaghuron-huron lamang kan presenting peace and order situation sa bilog na munisipyo. Dakulang bagay, tangani ng maaraman kung ano pa ang pwedeng gibuhon kan kapulisan o kaya mga posibleng programa para mamantinir ang pasi orden. Hinagad ni Cirillo ang suporta kan mga kapitan para sa anuman na programa kan Daraga PNP na may katayuhan sugpuon ang kriminalidad siring mamantinir ang kaligtasan kan lambang Daragenyo. Taro sa programang ini kan Daraga PNP, ining nakabase sa Peace and Security Framework na pinag-aapod nindang Knights of the Night Project kung sa intig papahigot ang presensya kan mga otoridad, lalo ang pagkabanggi. Katuwang ang ekspertos kan mga barangay asin kan lokal na gobyerno. Katakod kang nasabing pagtiripon kasungapon, nagpaabot din suporta ang mga punong barangay. Sa panginutman ni Liga President Puloy Montaliana, dakulang bagay dipit tangan nang maging mas smooth ang dalagan kan pagtataong seguridad sa publiko. Sa initial tang pagipaghuron kay Cirillo, sigun sa iya medyo busy pagbipid, dakol ang nakaligngad pang dapat gibuon asin hampangon. Parte kan adjustments bilang bagong hepe. Asin tanganin ng mapag-adalan man ang mga pwede pang gibuon o mga programang pwede pang maimplementar para sa pasi orden kan bilog na Daraga Albay.
BP, dagdag na balita ang halos sa luwas, Joshua Bino, DCGP. Salamat Joshua sa report. Hali po dyan sa luwas. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag na kaaraman in the morning sa DCGB. Mga tugang, mga dagdag na karaman, ngunya na pag-aaga, bako mampalan totoo na kung ang tao maniwang, sadit man ang tulak, sadit man ang bodega na, o ang pinaglalaugan kan sa iyang pagkaon. Bako palan totoo na pag maniwang ka, ang laugan kan kinaon mo, sadit man, kung mataba ka, dakula, bako palan yan totoo. Sabi digdi, mga tugang saro tabing myth, while it may seem hard to believe, pero databi gari maski mapagal tubudan, ang size mga tugang kantulak o yan na stomach niya to, day po minakonektar mga tugang sa kadakulaan asin sa gabat nin tao. Ang tao databi may natural na thin mga tugang kan. People who are naturally thin can have the same size or even larger stomachs than people who have or who battle their weight throughout the lifetime. Napag-araman mga tugang nan mga tao databi magdakula o saday ang tulak, magmataba siya o bako, mga tugang ang size databi kan stomach puro parareo. In fact, may mga maniwang databing mga makusugon kumaon, alagad po dahil man nagtataba. Nangangahulugan sa na iyan na makaskas databi ang panunaw ninda kan sa inda pong mga tulak. Yan. Kaya nakahiling ka mo dyan kilalakin na nga dakulaon ng tulak, ay bako tabi totoo na dakula mga tugang ang lao, dakul siyang kuminakaon. Bako dayan totoo na dakul siyang minakaon, asin dakulaan makakaon niya, tadakulaan sa iyang tulak pag ilingon mo. Pero databi ang katotohanan, halos puro parareo kita, may mga maniwangon na makusugon man mga tugang minakaon. Paningit sa Morning Hirit. Iyong mananggad adi, di ba? Ito nga na kung aram, kung minahakbot sa kimaluto, luwang umbaw sa plato. Okay, pakiulit po ng report mo kahapon about tendonitis, yung paano maiwasan sa kayong procurement nito. Ay, tapos na po ito. Tinaram na po ni Pading Mar. So Health News. Naka-file mo pa pa sa Health News yan pa de. Yan pa sa file mo. Tony, may request. Ulita daw tabi pa de. Ulita daw tabi. Ano, tanong? Sabi kan texter na, pwede nga po pakiulit so balita kahapon about tendonitis. Kung paano maiwasan. Di ka magalsang magabat. Yan. Yan ang pag nakalsakang magabat, nagdudugtuan, so duwang to lang, di ba? Tukon niya na papaknit so tendon. Si tendon na in between kan mga to lang. Roger. Yan. Ano pa? Yan ang pinakadabit yun. Tapos, magkonsulta ka sa doktor. Yan ang tunay. Yan ang dapat. Number 1, day ka po daan mag-alsang magabat. Ang tendonitis, yan ang sa in-between kan, mga joint, sa alo kayong tuhod tabaga. Ining tuhod tabaga, di ba? Ining tuhod na. Iyan na tulang na iyan. Iyan na sugpunan kan mga tulang. Taigwa yang tendon. Iyan na gari siya lastiko. Uyan baga sa, ilingon mo yan na kuwang kan, so bulalo baga kang urig, kang baka, ilingon mo na joint kaan. In between kan, igwa yang gari lastiko na color. Gari rubber. Ang nga ng color kaya, gari may pagka dark silver, describe ang color. Basta igwa kaya, ngunyan, habang naghahaloy po, nagninipis man yan. Nagninipis yan. Kaya, pag nagsurog po na iyan, minakulog mga tugang ang tuhod.
ang nagkikiskisa na so pareho ng tulang. Kaya po para maiwasan yan, deda tabi ka mo magparaal saki, magabat. Ikadua, magkonsulta sa doktor. Okay? Advance happy 77th birthday po kay Lynn Motilia, ngunyan, August 13. Anang Bayasong Pilar Sorsogon from the family circle. Alright. Morning, congratulations to John Edgar Lo Flor de Lisa for passing the board exam for mechanical engineer. From friends, oy, congratulations ha. Engineer John Edgar Lo Flor de Lisa tabi ha. Ang sa tuya mga tugang na bago na mechanical engineer. Okay. Happy birthday po kay Pedro Barquilla. Yan. Painom na pa ay. Yes ha. Good morning Tabi. Happy pista sa mga taga Cruzada, Bariis, Legazpi. Pista pala mo yan sa Cruzada at saka sa Bariis. Good morning Tabi sa Indo. Pakibisita po kan approach kang Duterte Road, Buda, pakipabisita dyan sa approach kan Duterte Road, Booth, and grabe ang lubak. Baka pwede po mapadampingan yan ni Mayor Candaraga. Yan po sa kanyan, sa DPWH po yan, na yung mananggad, adi. Kung hali kadigding binitayan, hali kadigdi sa may entrada, baga sa may binitayan, pakilikaw, yung mananggan, baka pwedeng dampingan. Tapudan ta daw si Kuya, si ano sa district, Richard, sa PIO. Baka mananggan pwedeng dampingan na pumantay, di ba? Ki mga graba o kaya base course, di ba? Tapos duman sa may partikan Busay, sa may areang ito, iyuman, tabako pa man ito simentado. Ano ito pwedeng masimento daw, adi? Ano ito pwedeng masimento? Tanong ko lang po about barangay election. Job order po ako ng aming munisipyo. Gusto ko po tumakbong kagawad. Ano po, ma-resign ako. Iyo po. It's all the... Ang nasabutan ko po kayan, maski kung job order ka o casual ka, kung madalagan ka po sa pagkakagawad o barangay, pag guminana ka, tabi, ma-resign ka ta. Diyan po ma-apply sa double compensation. Tanag-receive kang sweldo, hali dyan sa barangay. Pero ang pinaka-the best kayo ni, tabi, nga ning sigurado ka, bago ka po na magkuhan, bago ka po na magdesisyon, dumumang katabi sa DILG, o dyan baga sa munisipyo nindo, dyan baga sa munisipyo nindo, may DILG baga dyan, Municipal Local Government Operation Office, kan DILG. Dumiyan ka po, para maklarify mo iyan. Saka ito, ang natatanda, di ko arang may bago na ngunyan, tanatandaan ko ka ito, kang panahon pa ni Kuya June Villanueva, discuss na iyan, pirmi ka ito, iyan ang mga double compensation na iyan, na may sweldo ka dyan, ma-receive kang honorarium sa barangay. Pero kaya ngunyan po, ang ibon mo, tawa ka may bago na, may bago na tabing regulasyon dyan, na baka may mga bago ng Korte Suprema na desisyon, tabi, ang ibon mo tabi, dumiyang ka sa opisina nindo sa munisipyo. Hanapon mo kung siya ang Municipal Operations Officer kan DILG. Hapoton mo tabi kan concern mo. Diyan masana kung job order ka sa munisipyo, di. Yan masana sa munisipyo, aputan na si Ma'am or si Sir kung sa'y tabing assign dyan sa munisipyo nindo, ha? Okay? Happy birthday kay Jasmine Monsalve, Sweet 16. Pakigreet po, happy birthday kay Ning Balbalosa. More birthdays to come from Rear Balete ng San Fernando. Happy fiesta sa mga taga Caridad Bangkirohan. Happy fiesta po sa mga taga Barangay Anislag, Daraga, Albay. Yes, good morning Tabi, pabati. More smiling, less worrying, more compassion, less judgment, more blessed, less stressed, more love, less hate. Good morning, Sir Henry. Pabati po sa mga taga Villahermosa, Daraga, Albay, avid listener mo, especially po sa Obido family. Pabati rin po ng happy birthday from Tita Miss Salvacion Obido, Bubis ng Buragui. Salamat po, DCGB. Happy fiesta po, Anislag, Daraga, Albay. Alright. Okay na ba? Tapos na. Tabi, report muna tayo. Nasa linya mga tugang si Jomar BN sa dagdag na istorya. Ngunya na pag-aaga
Dan kita sa Tercer Distrito Premier Distrito Canalbay. Good morning tabi sa mga taga-Tabaco nakatutok sa WGB. Tabaco City, good morning. Mga nearby municipalities dyan, salamat po sa pagtutok sa tuyang programa. May mga jeep pala na nakantabay dyan sa to. Sabi kan so sa muyang intern digdi, pag nagasakay da siya haling tiwi. Buda nga iba pa ngayong sakayan ko dyan, napapansin ko, nadadangog ko nga sa mga jeep sir, nadadangog ko ang busis mo. Sa mga jeep buda sa mga tricycle. Salamaton tabi. Maray na aga sa Indogabos dyan. Mga nakaantabay sa WGB, buda po sa DCGB. Kamin Jomar, good morning. Jomar. Good morning sa mga... Hello, BP. Yes. Good morning sa mga parantabay sa Bareta, sa Laog kan Blatter kan Tabaco PNP. Sa rong babae an sinirbihan kan warrant of arrest Thailand sa kasong qualified theft digdi sa syudad. Nangyari ni kasudma sa barangay Pawa kan Tabaco City kung saan sinirbi kan Tabaco PNP digdi kay Helen Games, 36 years old, kan barangay Salvacion kan Tabaco City. Ang warrant of arrest na ipinaluwas ni Honorable Judge Joseph Raymond Borja, ang presiding judge kang RTC Branch 3, Legazpi City. May petsang Agosto 7 unya na taon dahil sa kasong qualified theft o itong pagbalgar sa Revised Penal Code Article 310. And matapos ang pagserbikan warrant, nagdiskusar man tulos ining suspect na pinagsasalaan ng qualified theft na makapagpiyansa para mientras na magluwas sa Carcel. Pero kan BP Henry dahil magkibang signifikanting laog ang police blatter kan Tabaco PNP sa nakalis na mag-aga. Jomar Pian, DCGP. Salamat Jomar sa report. Hali dyan sa luwas. Mga tugang ang mga bareta masunod na. Magalipas lang po kan nagkapirang mga patalastas. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis.
Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Member KBB, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras natin, alas 6:09. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Mga tugang headlines kan mga darakulang bareta. Ngunyan po nga daw sa DCGB News Express. Alerto kan bulkan mayon dahil pa pwedeng ibaba sigon sa FIVOX. 2nd District Representative Joey Salceda nanginot bilang top performing representative sa Bicol Region. Government workers dahil aumento sa sweldo sa 2024. Philippine Coast Guard nangapunan sa publiko na magkasararo sa taho kan Ayungin Shoal Incident. Sa ibang nasyon, state of emergency pigdeklarar sa Ecuador matapos ang asasinasyon sa sarong presidential candidate. Business News, grupo nin mga negosyanteng Filipino-Chinese nagpatanid sa posibleng epekto sa ekonomiya in kaso ilawos ang pagboykot sa mga kumpanya kan China sa Pilipinas. Health News, benepisyo kan pagkaonin karabasa, aramon. Detalyes mga tugang kan mga bareta nyato sa lado lokal de pa pwedeng ibaba ang alerto kan bulkan mayon sigon kay FIVOX resident volcanologist Dr. Paul Alanis. Mantinidong nasa alert level 3 ang status kan bulkan mayon asin dahil papigihiling ang posibilidad na ibaba ang alerto dahilan sa padagos na aktibidad asin pag-alboroto kay ni. Sa datos kan ahensya, uminabot na sa 10 kilometro ang laba kan lava na nagbubulos hali sa sarupang kanal kan bulkan mayon sa nakalihis na 24 oras. Naobserbaran man ini sa Basod Gali kung sain dati nasa 600 metros na ang distansya kang lava hali sa crater kan bulkan. Mantinido man na maluya ang pagbulos kang lava hali sa bunga
na uminabot nin 3.4 kilometro, as in 2.8 kilometro sa Miisi. Naristro man, kanahin siya ang 129 na volcanic quakes, kasabay ang 73 na volcanic tremors, 178 rockfall events, as in 4 na pyroclastic density current events, ang lava collapse na minabot man sa 4 na kilometro hali sa bunganga kan bulkan, as in pagbugakan 2,689 tonelada kan asupre o sulfur dioxide. Sa ngunyan mahigot pang pigbabantayan ang paglaog sa 6 kilometros permanent danger zone kan bulkan mayon. Nanginot sa Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda bilang top performing representative kan rehiyon sa Bicol sa ginibong survey kan RP Mission and Development Foundation Incorporated o RPMD na boses ng bayan sa mga representantes kan Bicol. Nakakuanin remarkable performance score na 91.6% si Salceda na naging paagi tangani siya manginot sa survey. Nagsunod man sa iya si Camarines Sur 1st District Representative Tsuyoshi Anthony Horibata na may 90%, asin si Sorsogon 2nd District Representative Wowo Portes na may 90.7% na ratings. Sigon kay Dr. Paul Martinez kan RPMD, may kamaabutan ang survey na ma-evaluate ang performance kan mga miyembro kan House of Representatives, asin ang sa indang constituentes, district representation, legislative performance, asin constituent service, ang nanaging dimension as in criteria ka nasabing assessment. Ang survey ginibukan organisasyon poon Hunyo 25 sa Hulyo 5 ngunya na taon kung sa inini pinartisiparan nin 10,000 na mga registered voters hali sa distrito kan rehiyon Bicol. Padagos na makusok ang partnership kan Department of Agrarian Reform o DAR as in kan Bureau of Jail Management and Penology o BJMP para sa mga supply o pag-supply kan mga produktong agrikultural sa mga persons deprived of liberty o PDL sa Bicol. Sigon kay DAR Bicol Assistant Regional Director for Administration Rodrigo Realubit, sirarom kang renewal partnership magkakaiguan in long-term buyers ang sa indang mga agricultural products kan mga agrarian reform beneficiaries na mga parauma pera sa BJMP guaman sindanin institusyon arog kan mga ospital na planong bakalon ang mga produkto kan mga parauma. Sinabi kan official na dakulang tabang ang nasabing lakdang para sa mga parauma dahil mas marikas na ipapabakal ang sa indang produkto asin mabimbenepisyohan ang mga PDL sa rehiyon. Makalipas mga tugang an alas 6 nin pagkaaga. National Irrigation Administration may bago ng Regional Director maabot igdi sa Albay ngunya na ala. Jimmy nasalita sa report. Maabot mo digdi sa opisina kan Provincial Irrigation Administration o NIA located sa Barangay Tuburan, Ligao. Na bagong regional manager kay ni sa persona ni Engineer Gaudencio de Vera. Nakakutay na ang streamer na pag-welcome sa bagong RD kung saan ang sinalidahan kay ni iwan dating opisyal si Engineer Roberto de la Cruz. Kay nin malinaw na rason sa kunata nagkaigwa ni balasa o kambyada sa liderato ka National Irrigation Administration. Basado sa informasyon kan DCGB News, ang saro sa tuyo kan bagong RD, digni sa probinsya ng Albay, iyon magkondusir nin mga inspeksyon sa mga proyekto sa lindong kan niya, posible kasabay na ining pinagreklamong proyekto, aluyo na day natatapos sa sinday na papakinabangan, kan mga paraoma, an irrigation project sa Barangay Lourdes Magpanambo asin La Purisima sa Banwaan kan Pulangi. Taod-taod mapaliwanag tungkol sa kontrobersyang ini ang National Irrigation Administration na nadiskutir ini kaso hapon sa programang Anhapot. Jimmy nasalita, DCGB News.
Inspeksyon kan para sa 100% na smoke-free establishment sa Legazpi. Nagpapadagos ngunyan. Report kay Ans Galero. Nasa 50 ng mga establishmento de negosyo, mga gobyerno o kaya opisyal o opisina ng mga gobyerno na na-inspeksyon na kan Legazpi City Smoke-Free Unit para sa pagigibon ninda o igibuhon na search for 100% smoke-free establishment sigdi sa syudad kan Legazpi. Ini ang bagay na napag-araman kan DCGB News gikan kay Smoke-Free Unit Head asin o kaya an Action Officer kana sambitan ng opisina na si Mr. Jose Balbin kung sa sa unya nagpapadagos ang pag-inspeksyon ninda kan siring na mga lugar para maaraman kung si isay mananggad sa mga establishmento asin opisina de gobyerno digdi sa syudad kan Legazpi nakakasunod sa smoke-free ordinance kan syudad. Kung gigirumdamon taon-taon na pigigibo kan na gobyerno lokal kan Legazpi katuwang man ang City Health Office ang siring na search kung kaya piginguwan ninda na sa ngunya na taon mas nakulpaan matawanan ng rekonosimiento manungod sa bagay na ini. Sa impormasyon kan nasambitan ng opisina, nasa 400 ang target nindang mabisita mga establishmento bago matapos ang bulan kan Nobyembre dahilan sigigibuhon sa bulan naman kan Disyembre ang awarding ceremony kan siring na bagay. Pinagalaw maninda na pati na ang mga barangay officials magtarabang para sa pag-implementar kini asin kasabay man ang pangapod na ninda na tulungon na o kailan na langgad magbayular sa pag-implementar kining smoke-free ordinance sa syudad kan Legazpi. Dagdag na barata, Ans Galero, DCGB. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado lokal. Pag-improve kan supply nin kuryente, pasiring samaan ito sagkod pa sana sa plano. Al Armario sa report. Sagkod pa sana sa plano kan Aleco ang pag-improve kan serbisyo ng kuryente halay sa Legazpi pasiring samaan ito. Dahil nagalat pa kan 67 milyon na itatao kan gobyerno probinsyal para gibuhon ng 3-phase and single phase na linya ng kuryente pasiring sa southern part kan Legazpi. Ngunyan na aga, si Board Member Vic Siga Jr., Chairman Committee on Power and Energy, mapapodyaray ng committee meeting para planchahon na ang plano kang probinsya sa pamayon ni Gobernador Atty. Rex Lagman na itao sa Aleco ang 67 milyon na hali sa royalty tax kan Bacman Geothermal para may dagdag na budget sa pagpakarhay ng serbisyo kan Aleco. Yan ang pag-urunan giraray sa level ka sangguniang panlawigan ngunya na Aldao. Alarmario, DCGB. Konfirmado na asin diretso na ang mga botante kan Barangay Kapantawan, Legazpi City maboto sa SM Mall sa maabot na Oktubre 30 kondukta kan barangay asin SK elections. Sa media briefing kasuhapon na ginibo sampang kan mga representantes kan Commission on Elections kinumpirmar ni Albay Provincial Election Supervisor Maria Aurea Bubunaw ang sinabi ng bagay kunhain sa iyang sinabi ng mga registered voters kan Barangay Kapantawan na nagboboto sa Bitano Elementary School. Sinda maboto na sa maabot na Oktubre 30 sa SM. Sayang tinawanin doon na parte ni kan pag-aadal kan Commission on Elections para i-implementar sa mga maabot pang mga panahon ang may kinaaraman sa mall voting kung kaya ilingon kung gurano ka-epektibo ini nan mga malls gigibohon na mga voting centers nagari araw kang pinagigibo sa mga eskwelahan. Sa tinawanin doon na sa masunod na law gigibohon ang simulation activity sa SM para mas nailingon kumustaan magiging flow kay ini. May poko mas o menos 50 mga botante ang ma-practice kan sa indang simulation sa sinabi ng lugar bago mag-abot ang eleksyon sa Oktubre 30. Sinabi ni Bunaw na may 2 presento ang Barangay Bitano kung kaya ni siguradong gigibuho na sa sinabi ng mall. Sa Oktubre 30, Barangay and SK election sa SM Legazpi City. 2 po ang clustered precinct ninda. So 2 presinto po ang magana duman sa SK. Yan po mga tugang antinog ni Attorney
Napunaw ang provincial election supervisor sa probinsya ni Albay sa ginibong media briefing kaso hapon. Iba pa niya tong mga bareta sa lado lokal, first quality nin paros o kaya fair quality nin paros na irehistro sa ginubatan kaso hapon sa taho kan pag-aborido kan Bulkan Mayon. Joshua Bino sa report. Dara kang nagpapadagos pang abnormalidad sa Bulkan Mayon. Padagos man ang pinagigibong monitoring kan Environmental Management Bureau o EMP Bicol. Tangan itang aramon ang oral daw na kalidad kan paros sa palibot ng probinsya kan Albay. Basado sa ipiniluwas na detalye kang nasabi ng ahensya, kasuod ma Agosto 10, nagkaigwanin diit na pagbabago sa kalidad nin paros sa parte kan Ginubatan Albay. Susog sa resulta kan Air Quality Monitoring System, nakapag-rehistro ang ginubatan nin Fair Quality of Air kung saan sa irarom kansiring na kategorya, igwanin moderate level of concern, lalo na sa mga individual na highly sensitive pag-abot sa polusyon. Sa ibong nalado, ang tabako, ligaw, asin ligaspi kung saan nakapwesto ang iba pang monitoring equipments, intero man ining nakapag-rehistro nin good air quality. Ibig sabihin, daing problema sa kalidad kan paros sa palibot. Sa ibong nalado, sa presenting ini ang Bulkan Mayon, iyo ang nasara ng pakan alert level 3. Yaon ang patadik sa publiko na mag-ingat at hindi mo na pigtutubutan ang anuman na aktibidad sa laog kan 6 km danger zone. Mientras na ang EMB Bicol, padagos man na magbabantay sa kalidad kan paros, nangan iman tulos makapagpatanig sa publiko. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Iba pa niya itong mga bareta nakatala nagibuhon sa maabot na petsa 12 hanggang 14 kan Agosto ang rebap o pinag-apod na real estate brokers training digdi sa Legazpi City. Sa entrevista kang DCGB News, sinabi ni Dr. Elinita Tan asin ni Samik Chan ang presidente asin vice president for internal kang REBAP o Real Estate Brokers Association of the Philippines, Legazpi Chapter, ng katuyuhan kan sinabi ng pagtiripon iyo an maturuan ang sisay man ng mga interesadong persona na maging sales agent kan mga brokers na rehistrado digdi sa syudad ni Legazpi. Sa iyang sinabi na dapat sinda iyo ang legitimate na mga sales agent tangani na magkayuganing kasiguruhan na marayan pagproseso kan mga papeles sa mga magiging kliyente kay ni ang aktibidad na katalaan nagibuhon sa Bicol Food Delights sa barangay sa may parte kan Barriada Legazpi kunain mapo nin alas 8 din aga hanggang alas 5 din hapon. Mantang sinabi ni Tan sa interview kan DCGB News na igwanin 2,500 na registration para sa siring na bagay asin kinakay po na mag-atab sana pwede man na mag-apod sa 0917-883-3035 para sa iba pang informasyon. Mantang pwede man na magparehistro on the spot sa aga mismong Sabado alas 8 nin aga o bago magpuon ang pagtiripon sa sinabi ng training seminar para sa bagong mga sales agent. Dagdag na report, hali po dyan sa luwas kay si Jomar Bien, call agent na ligadong estapador, voluntaryong nag-surrender sa mga pulis. Uya po ang report. Voluntaryo na ipresentar kan sarong call agent an sa iyang sarili sa mga pulis digdi sa Banwaan kan malinaw matapos maraman na iguang warrant of arrest ng ipinaluwas ang korte kontra sa iya dahilan sa istapa. Ang suspitsado na bistuhan na si Jomar Samar I. Carillo, 30 anyos, residente kan Purukuno, Barangay Payahan kan Malinaw Albay. Susog digdi sa report sa Malinaw PNP na si Samar iyon voluntaryong nag-surrender sa Sainda dahilan sa kasong o 20 kaso nin istapa through falsification of a commercial document kung saan ang rekomendadong piyansa sa saiya ni Judge Mamerto Buban Jr. kan RTC Branch 18 Tabaco City iyo ang 24,000 pesos kada kaso o total na 480,000 pesos sa gabos ng 20 kasong ini. Matapos na magpresentar kan sa iyang sarili ang suspitsado digdi sa
Tabaco Malinaw PNP pinagprosesa man tulos ka na Malinaw PNP ang gabos na mga paagi para sa mai-record na siya asin mai-presentar duman sa korte na nag-issue kan warrant of arrest. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Abangan mga tugang sa samuyang pagbabalik, kamutabing mga nagtatrabaho sa gobyerno o mga government workers, dahil pong maasahan na aumento sa sweldo sa taon 2024. Benepisyo kan pagkaon kan karabasa, abangan po sa samuyang pagbabalik. GB News Express. GB News Express. Let's go, let's make it easy. GSM Blue Mojito. Tuloy na ang kulitan with GSM Blue Cool Litro. Choose GSM Blue Mojito, now in new Cool Litro. Drink responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito, now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang kulitan with GSM Blue Cool One True. Drink responsibly. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi, Plemex. Videx Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi, Plemex. Videx Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Why choose Divine Word College of Legazpi? What does it have to offer? Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher educational institution that embraces the core values of Excellence, professionalism, service, Christ-centeredness, justice, peace, and integrity of creation. Divine Word College of Legazpi ensures that students are properly guided to make the best decisions in their future career. It offers opportunities for students to foster their educational growth and provides quality services that will lead to their success. The schedule of enrollment will be on July 10 to August 11, 2023. The application for admission is now going on. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now! Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. GB News Express. GB News Express. Padagos mga tugang sa mga bareta sa Lado National, nagkukondukta po ni Noise Barrage ang mga
paratugdo o noise baral ang mga paratugdo at siniba pang empleyado kan gobyerno para ipangapudan sa Kongreso ang pagtagaman ng pondo para sa aumento sa sweldo sa irarom kan propestong 2024 national budget. Nagkukondukta po ng protesta ang mga militanteng grupo sa lawas kan Kamara de Representantes sa Quezon City kasabay kan deliberasyon may kinaaraman sa propestong 5.768 trillion pesos na national budget para sa masunod na taon. Sigon kay Vladimir Kitua, chairperson kang Alliance of Concerned Teachers o ACT, na makadisganaron na sa proposed budget sa masunod na taon, zero ang alokasyon kan Marcos Jr. Administration sa salary increase kan gabos na empleyado nin gobyerno. Sigon pa kay Kitua na nawawalat ng sweldo kan mga pampublikong paratokdo sa ibang professional na ka-level kay ni ipigbubuson man kan ACT na itaas sa 50,000 pesos ang entry-level pay kan mga paratokdo sa pampublikong eskwelahan gikan sa 33,000 pesos. Nangapudan man ang ACT na itaas ang budget para sa edukasyon nakapareho kan 6% kan gross domestic product kang nasyon susog sa regulasyon kang United Nations. Kumpiyansa mga tugang si House Speaker Martin Romualdez na magpapadagos o matatapos kan Kamara de Representantes ang propestong 5.768 trillion pesos na budget para sa taon 2024 sa laog ng 5 semana. Sa briefing kan Development Budget Coordination Committee o DBCC, nagpasalamat si Romualdez sa Department of Budget and Management o DBM sa pagsumiter kan budget nin 20 dias na mas atab sa pigtala na deadline kan konstitusyon. Nangapudan man si Romualdez sa mga miyembros kan Kamara na magpartisipar sa deliberasyon, magdangog asin irespeto ang opinyon kan iba asin tawanin pagkakataon ang minoriya na ipahayag an sa indang kahaditan. Tinawanin do ni Romualdez ang importansya kan maugi din marhay ang budget para masiguro na tama ang gigibuhon na paggastos sa limitadong pondo kan gobyerno asin makakasunod igdi sa 8-point agenda as in Philippine Development Plan 2023-2028. Uminabot po sa 1.939 trillion pesos ang pigtagaman na kan gobyerno para sa pagbayad nin principal asin interest kan utang kaini sa irarom kang propostong lakdan na budget para sa taon 2024. Sa primerong aldaw kan deliberasyon kan propestong 5.768 trillion pesos na budget, sinabi ni Albay Representative Edsel Lagman na ang mahiling sana sa expenditure program kan gobyerno para sa masunod na taon iyo ang 670.5 billion na interest payments as in 28.7 billion pesos na net lending o kabilugan na 699.2 billion pesos. Sa paghapot ni Lagman, sinabi ni Budget Secretary Amina Pangandaman na ang 12.1% kan kabilugan na propestong budget. Mantang simbagman ni Finance Secretary Benjamin Diokno na isinabay sana sa General Appropriations Act o GAA iyo ang debt service dahil konsisay ang para sa principal maduduble ang paglaog kay ni dahil naisabay na sa mga nainot na budget. Alagad ipinag-on-sister ni Lagman na parte man giraray ini sa kagastuson kan gobyerno. Paliwanag ni National Treasurer Rosalia De Leon na naisabay sana sa GAA iyo ang expenditure sana. Sinabi pa na ang totalmenteng 1.939 trillion pesos na pambayad kan principal as in interest kan utang nasa 33% o 1/3 kan totalmenteng budget kan gobyerno. Iba pa niya tong mga bareta, mga tugang, paparikason daw kan Marcos government ang paggasto sa maabot sa na quarter para mabawi ang momentum kasunod kan 4.3% na economic expansion kan ekonomiya kang nasyon sa kadawang quarter kan taon na ini. Sa joint statement, sinabi kan economic managers na sa kadawang quarter na 4.3% gross domestic product o GDP growth dahil sa pagitaas kan tourism-related spending and commercial investment. Alagad,
Naulang ini dahil sa langkaw na presyo nin mga barakalon. Epekto kan pagitaas kan interes, pagsadit sa paggastos kan gobyerno, asin mas bagulbol na pagangat kan ekonomiya sa bilog na kinaaman. Ang economic team kumpuesto nin mga opisyales gikan sa Department of Budget and Management, Department of Finance asin National Economic and Development Authority. Sangonyan pigtutukar na kan Economic Development Group o EDG kung paano i-expedite kan manilain na ahensya ng gobyerno ang implementasyon kan mga proyekto asin programa sa laog nin sarong taon, hinagad man sa gobyerno o sa mga government agencies na magbilog nin plano para mapadali ang implementasyon kan programa. Nagrambong daw ang ekonomiya kan nasyon sa ikaduhang quarter kan taon 2023. Sigon sa pahayag kan Presidential Communication Office, paparekason pa kad administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang spending o paggastos para ma-recover ang momentum sa mga masunod na bulan. Sinabi ni PCO na nagtripon ang mga economic managers ni Marcos para tukaron kung paano paparekason ang implementasyon kan mga proyekto. Sinabi kan economic managers na paglangkaw kan tourism-related spending as in commercial investments ang rason kan pagangat kan ekonomiya kang nasyon, pero naapektaran kan paglangkaw kan presyo nin mga produktong petrolyo, pagitaas kan presyo nin mga barakalon as in interest rates hikes. Mga tugang iba pang bareta sa luwas kan Pilipinas, makalipas lang kay ni GB News Express. GB News Express. Alas 6:36 na po ninaga. An oras hatod sa Indukang Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. This is ang Surf Bar New Look na! Bula, puti, power bula, power puti, ang power ng surf bars, ang galing-galing. Power bula, power puti, baretang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar New Look na! May active clean pa! Presyong wais pa rin! Surf yan! Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Taong 2006, ipinasar ng Pilipinas ang sarong landmark na ley na inapod na Juvenile Justice and Welfare Act o Republic Act 9344. Asin inamyandaran ka Republic Act 10630, kamawatan ka ini na papanimbagon ang mga pigaapod na child in conflict with the law sa paagi kan child-sensitive procedures. Sigun sa ley, kung naaki nakakomiter nin sarong krimen, ang local government unit siring kan barangay ang nasa front lines. Dapat igusindang local social worker para mag-assess kan pangangaipo kan mga aki. Asin i-implementar ang juvenile intervention programs para marehabilitar ang aki asin masolusyonan ang dahilan kan pagkomiter nin kasalan. Kung pwesto ini kan counseling para sa mga aki na nakakomiter nin krimen dahil sa peer pressure. Sarong alternative learning system para sa mga aki na nakagibo nin krimen dahil sa kakulangan nin edukasyon. Community work, arog kan children's theater na naimbwelto sa krimen dahilan sa kakulangan nin marahay na gigibuhon. Kunan aki nakakomiter nin seryosong krimen o repeat offender, abandoned, neglected o abused child, pigdadarasinda sa bahay pag-asa facilities para sa lalo pang rehabilitasyon. Ang kada lokal na gobyerno dapat mag-alokar rin at least 1% kan sa indang internal revenue allotment para sa nasabing mga aktibidad asin para sa pagmukna nin Local Council for the Protection of Children. Sarong pagirumdom kan Regional Juvenile Justice and Welfare Committee asin kan Radyo DZGB. GB News Express. GB News Express. Mga tugang nagdeklarar po ng state of emergency sa Ecuador matapos ang asasinasyon sa sarong presidential candidate mantang pahali sa sarong campaign rally sa capital kan Quito. Madurar nin 60 aldaw ang pigdeklarar na state of emergency ni outgoing Ecuadorian President Guillermo Lasso sa bilog na nasyon bilang kasimbagan sa pagdaan sa 59 anyos na presidential na kandidato na si Ferdinand Villavicencio. Naging address kan presidente kan Ecuador o sa naging address kan presidente kan Ecuador, sinabi kainin na pinahiro naman ang armed forces sa bilog na nasyon para masyerto ang seguridad kan na mamanuaan sa karahayan kang nasyon asin para sa matalingkas asin demokratikong eleksyon sa Agosto 20. Sa sarong video footage, mahiling na pasakay na kuta sa lunadan ang presidential candidate kan mangyaring insidente. Pigasabing ginadan ang presidential candidate sa pagi kan hitman style asin binadil nin tulong beses sa payo. Sigon man sa Attorney General's Office, saro sa mga suspek sa krimen ang nagadan dahil sa injury sa sinapar kaini sa shootout. Business News. Nagpatanid ang grupo ng mga negosyanteng Filipino-Chinese sa posibleng epekto sa ekonomiya in kaso magdesisyon ang gobyerno na putulon ang koordinasyon sa mga kumpanya ng produkto kan China matapos ang nangyaring water cannon incident sa West Philippine Sea. Nagpahayag man ng reservation si Federation of Filipino-Chinese Chamber of Commerce and Industry Incorporated President Cecilio Pedro may kinaraman sa pangapunan ni Senate President Juan Miguel Zubiri na i-boycott ang mga kumpanya kan nasyon sa nasyon o kumpanya kan China sa nasyon. Sayang sinabi na makakaraot pareho sa Pilipinas si China ang planong pag-boycott dahil in kaso magdesisyon man ang China na pundohon ang pagbakal ng raw material asin mga prutas sa pag-export sa Pilipinas. Dakol pa ang mapiperwisyo. Dagdag pa kainin na dapat pag-adalan ng marahayang pangapoda na i-boycott sa mga
kumpanya kan China sa nasyon asin i-reconsider na ang China ang pinakadakulang trade partner kan Pilipinas na nag-aambag sa 18% kan kabilugan na 33 billion pesos na foreign trade kan nasyon. Mayoriya man kan mga imported na produkto na naglaog sa Pilipinas kan nakaaging taon gikan sa China o minabot sa 28 billion dolyares o 20% kan totalmenteng imports. Katakod kay ni nangapudan ang Federation of Filipino-Chinese Chamber of Commerce and Industry Incorporated President sa mga politiko na kumalma asin pag-adalan ang mas maray na solusyon para maresolberan ang tensyon sa West Philippine Sea. Aramon ta daw mga tugang ang benepisyo kan pagkaon tabi nin karabasa. Istorya po yan ni News Director Marty La Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Dakol na sustansya na dira ang karabasa sigon sa mga eksperto sa salud. Sigon sa inda, ang karabasa o squash mayaman sa vitamin C asin beta-carotene na nagtatabang para labanan ang iba-ibang helang na may kinaraman sa paglabog kan mata o pagkawara ng pagiling. Pero kaya nagtatabang ang vitamin C para makaiwas sa pagkagaigwa ng katarata. Idinagdag pa ka mga health experts na nakakatabang man ang karabasa para magkusog asin maging baskog ang tulang sa satuyang lawas dahil sa manganese asin vitamin C. Nagtatabang man ini para labanan ang may ibang klase ng helang lalo na ang cancer. Dahil ang digdi, dako na benepisyong dara ang karabasa na nagkakatabang sa tuyang lawas bako sana ini pampalinaw nin mata. Health News from Newspace, Mardila, Dainiba. Thank you, Paring Mar. Sandali lang, tapuan pag-asa DOST, mga tugang sa magiging kamugtakan kampanahon ngunyan pong aldaw. Nin Biyernes, fet sa 11 na po kan Agosto, try natin kung ano magiging latest tabi na informasyon. Hali po dyan sa pag-asa Legazpi. Hello, good morning, Paring Mike. Yes, good morning sa iyo, Sir Henry, at sa ating mga taga-pakinig dyan sa DCTV. Yes, sir. On there ka sa satuyang programa ngayong araw. Go ahead, Paring Mike sa forecast. Apo, yung low pressure area na nabuo kahapon dito sa silangan ng Borongan City, kaninang alas 10 na madaling araw, ito ay nasla yung 310 kilometers. Silangan ng Borongan City, Eastern Samar. Ito nga sa aming LPE naman ito ay hindi naman natin inasa na maging isang bagyo. At ito po ay maaaring malusaw ngayong araw na to or bukas. Samantala, southwest monsoon o yung tinatawag nating habagat, ito ang nakaka-apekto sa ating bansa. Yung typhoon na may international land sa labas ng area of responsibility natin, ito ay nasa 2,235 kilometers. Ang hilaga-silangan ng extreme northern Luzon. Ang kanyang galaw ay hilagang kanluran sa bilis na 10 kilometers per hour. So, base sa kanyang tinatahak, ito po ay hindi na po inaasahan na papasok po dito sa area of responsibility. At ito po ay magpapatuloy na dediretso or patungong Japan. At para naman sa magiging pagtaya ng panahon, tayo ay makakaranas ng maulat na papungirin na may kalag-kalag na mga pagulan at pagsigat pagtulog. Katamtaman hanggang sa malakas na hangin mula sa timog kanluran ng Migiran na may katamtaman hanggang sa maalon na karagatan. Wala tayong nakataas na gale warning sa anumang seaboards ng Bicol Region. Mula sa pag-asa, DOST, Legazpi, Michael Francisco, Nagdimulat. Paring Mike, ulitin ko lang ha, yung low pressure sa may Borongan Samar, malayo ang chance na maging bagyo, tama? Apo. Ayun, so medyo okay tayo hanggang sa susunod na mga araw. Apo, okay tayo. Maaaring malusaw itong LP na to ngayong araw na to or bukas. Yes. Thank you, Paring Mike. Mabuhay kayo dyan sa pag-asa. Likewise, sir. Mabuhay dito kayo dyan sa DCTV. Thank you. Mga tugang iyang pandetalyes kan mga darakulang bareta ang unyan pong aldaw digdi po sa GB News Express. Sinurat yan ni News Director Mar de la Cruz. Katawang po mga tugang ang mga pag-iriba. Hali po dyan sa luwas. Jenny si Angel. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. GB News
News Express. Po si James Fuentes. Ako po si Jigjig Sabalisto. Dito na tayo sa Max Magaling at Max Pinahusay. Bimeg Integra Wormex. Isang tableta lang, bilis tanggal ang bulate sa loob ng 2 hanggang 3 oras. Bimig Integra Worm X Max. Kayang patayin ng roundworms, tapeworms, at external parasites. Gamit ang Bimig Integra Power Max. Kakampi mo sa panalo. Must be prescribed by a veterinarian. Piperazine plus niclosamide is the generic name of Worm X. Fenbendazole plus praziquantel plus ivermectin is the generic name of Worm X Max. Subukan na ang mga bagong pamurga na gamit ng Team Bimeg Power Max Idols. Bimeg Integra Worm X. Isang tableta, bilis tanggal ang bulate. At Bimeg Integra Worm X Max na 3-in-1 dewormer. Now available. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Ito ang aking Plus Alive. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Sa anuman na okasyon, masiraman karaon pag may lechon na manamit asin maragsip. Yes! Totoo yan! Kaya ang kaipuhan para sa salo-salo na daing malilingawan, yang matlechon ang partner dyan. Sinda pwedeng bisitahon sa Sentro Kan Ginubatan o sa saindang branch sa Benny Imperial Street, harani sa UST Hospital. Pwede apudan sa cellphone number 0977-169-8084 or 0935-076-7472. Pag lechon na masiram, yang matyan! Narito na ang bagong taste winner, Paraiso Beer Lakas. Bagong Paraiso Lakas. Strong beer na full-bodied, rich at smooth. Ito na ang preferred taste over the leading brand. In a blind taste test certified by Octa Research, ang Paraiso Lakas ay mas nagustuhan ng 6 out of 10 beer drinkers in NCR when served with ice. Try it today. A taste of Paraiso. Drink responsibly. Tikman ang Paraiso Beer. Only 110 pesos SRP for 1 liter. Drink responsibly. Nagdadalog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Yes, kape muna tayo. Mag-Jim's Coffee muna, ha? Mag-Jim's Coffee muna. Kumusta Nalso? Jim's Coffee na spirulina ito o Korean ginseng, ha? So twin pack, di ba? Marayon pa lang sabi ni Ronald, ha? Ano yan? Spirulina o ano yan? Ah? Agaricus mushroom? Ah? Basta yun na. Available na po mga tugang ang Korean ginseng. Nasa twin pack na po yan, ha? Kaya po kung makape, dapat po mga tugang Jim's Coffee sa pag-aaga, sabayan po mga tugang habang kita nagmo-morning hirit na para po magkusukan sa tuyang immune system ang Jim's Coffee. Iga po yan kay agaricus mushroom na midbid pong antioxidant. Nagakatabang para makaiwas sa cancer dahil lang po sa polysaccharides kaini para magkusukan sa tuyang immune system. Korean ginseng, piga po dyan na king of herbs, ha? Ang ganoderma, pampakusog man po kan sa tuyang resistensya, asin pan spirulina o yupan sa tuyang superfood, yan, ha? Gibo yan mga tugang kan Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated. Saro po na klase, mga tugang nin kape, na pinagprodusir approved tabian kan Food and Drug Administration, ha? Kung makapi ka man sana, dapat mga tugang Jim's Coffee na, ha? Available yan sa mga drugstores, grocery, supermarket, asin po dyan sa mga sari-sari stores, ha? Hanapon lang po Jim's Coffee, mamili ka mo iba-ibang variant, ha? Sabi ni Noel na Manalo, marayon talaga ngaya sa twin pack kan Jim's ta nakakabarato. Yan, tama?
Nakabarato ka na, mga tugang may benepisyo ka pa. Kaya po mga tugang kun makape, sabi ni Noel Manalo, Jim's Coffee. Sa masunod migo, igwa ka na kay libre, Noel ha. Sa masunod, de ko lang aram kong nuarin. Josh Babino, Ramon Tadao, mga tugang anistorya. Baretang kulalapnit. Si Isay daw ining sarong uniform personnel. Halangkawan ranggo. Alagad sentro po nin paglibak. Kan sa iyang mga tauhan dahilan sa natatago kaining sungay. Natasugay. Sungay. Aramonta daw po mga tugang sa Baretang Kulalapnit. Si Isay daw ini. Kudadaw nindo. Kudadaw nindo. Pangyari sa maabakan. Daw ini. Sisay. Saan daw sungay nakabugtak na natatago? Ini. Joshua. Uha. Ano nangyari? Anyari? Si Isay daw. Ining sarong uniform personnel, halangkaw ang ranggo na mamayo ning sarong komandansya. Oo. Aw tanata tigta para relibak kan mga tauhan. Dahilan tamay tigtatago palan ining sungay. Pangyari? Pangit ang ugali sa madaling sabi. Tamuyaw digdi, tamuyaw duman. Iyo? Ang mga tauhan. Oo. May nangurob-ngurob na sana pag binatalikod na ining si Sir. Kawasa kung makasugo, huna mo kung sisay. No. No minsan. Siyempre di official, diyan baga sa military, o sa police, o sa ano pang mga uniform personnel, BGMP, o ano pa ng mga uniform personnel, ano yan? PFP, PNP. Pagkisunod ba nga dyan sa prinsipyo na obey first before you complain, di ba? Yes. Ngaya, Bino! Masipag ka, yes sir, ansi pagpatikos ngagman. Namalisan mo yan. Pa, agad hindi ka nag-ROTC gayon. Iyo. Iyo nag-ROTC ka. Diba? Pag anapod baga kan officials, kusngag, ansi bagkusngag man. Ngaya, Bino! Yes sir! Dapa! Yes sir! Kawasa, nanibaguhan. Nabaguhan. Kumpara sa mga nakalis na opisyal. No minsan bite, maugmang nagpo-orestoryan ang mga personel. Alagad pag nagdadangadang na ining si Sir sa hagyan, alis sa iyang opisina, ang mga personel, tiripwasan. Ay, iba man talaga. Baka may dara siyang kuryente. Baka may darang bad energy. Oo. Sigon sa kulalapnit, matindi ining si Sir. Kung ang iba ngaya, marhay nakahampang, alagad rauton sa pagtaliko. Ining si Sir, kakaiba. Maraot ng kahampang, maraot pa pagtalikod. Grabe man kung dahil lamang kimaray. Dahil lamang kimaray na nadara. Grabe na. Kampang mo natin ng maraot. Pagtalikod natin ng maraot pa. Ano? Iyo mo na di. May mga pagkakataon na kampang mo baga, marayon si mo. Wala marayon, pagtalikod, lilibak na. Ngayon pala, kampang o patalikod, maraot. Ata na. Ay pangyari sa maabaga. Okay. Kaya dito, kad mabaritaan, na mabalyo na ining si Sir sa iba. Urog mahon dito sa mga kaiririba. Salamat ngaya. Mabubaguhan na ang mamundok terming environment sa opisina. Tawasa si Sir. Aw ano daw, sa dahi baga lamang minapakisamang maray. Aber palugod, maski pag-iriba, de kinamumuya. Relax. Masama. Masamang pangyari. Masama. Pagpahali mo, imbes na may maghawid sa imo lamang, paghali mo lugod, parakpakan. Okay. Yes, BP, Joshua, Uha, Bino, DCGB. Ano na, boy?
Baretang kulalapnit. Ano ba yan? Nada man taarog kita ka iyan. Sa bagay, araw kita ka na tao talaga. I have a dream, a song to sing, to help me cope with any. Mga tugang, salamat po kung sinong pagantabay. Masunod na po, Bareta alas 7 sa DCGB. Kaya ba po si News Director Emeritus Edwin Peralta, si You can take the Nicole Gloriani. Mabalik po kita 7:30 sa programang Hapon. Thank you. Salamat. Matsala. Sa inyong pagantabay sa DCGB, Smile. God is good all the time. Goodbye. I see, I believe in angels. Nay, sukli niyo po. Ito na lang? Bibili pa ako ng gamot. Ang mahal pa naman. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit.